Мрагыларатәи афронт ахь сиасит, избанзар уахь иаҳа ашәарҭарақәа иаҳа ирацәан, амацәаз иҭакын. Уахь саниас, аҽныҵәҟьа Каскад ҳәа баталион командирс сҟарҵеит. Баталион дуун, 637-ҩык аибашьыҩцәа ыҟан абаталион аҟны. Уи аҵкьыс еиҳаз абаталион Аԥсны иҟаӡамызт. Ари Заур Адлеиба Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аҵыхәтәантәи аиҿцәажәарақәа ируакуп. Мшаԥымза 1-азы иара иазгәеиҭеит аиубилеи, ихыҵит 70 шықәса. Зышьҭахьҟа ааԥсарақәа рацәаны изхызгахьаз, аха заԥхьаҟа гәыӷрала иԥшуаз Заур Қыб-иԥа еснагь иҳәон иԥсадгьыли ижәлари рзы илшоз шыҟаиҵаз, уажәшьҭа имоу гәаҳәарак шакәу, фҩы-еихшара иаԥсоу ҵеицәаны рааӡара. Мышқәак раԥхьа Заур Адлеиба иԥа еиҳабы Урыстәыла аҵара далганы дгьежьит Аԥсныҟа. Ԥсуала ишаԥу еиԥш, аб игәы иҭан уи ахҭыс ауаа адгаланы азгәаҭара, аха дахьымӡаӡеит, иаалырҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Дызхыҵыз аԥсҭазаарагь ус ихьанҭан, аибашьраҿ имариаӡамызт, аӷа хәымга ас иаҳҿалаз, ҳаԥсадгьыл хәыҷ иҳамоу, исымпыҵах схалароуп, ихсырҵәароуп, иқәысҵароуп ҳәа данааз, гәымшәа лаԥхьа игылақәаз, хымԥада, ргәы былуан, рыхшыҩ, рыԥсҭазаара зыхкыз иҵаулан ихәыцуан рыԥсадгьыл агәыбылра аганахьала еснагь. Иара убырҭ дреиуан, хымԥада, иҟаз аибашьра хҭысқәа раанӡа хьынџьаџьагьы иҽихагьежьуамызт. Арҭ амшқәа рзы Заур Қыб-иԥа иҭаацәа ироуит адышшыларақәа. Заур Адлеиба ибзианы дырдыруан Аԥсны анҭыҵгьы. Кавказтәи аиашьара жәларқәа рҟны пату иқәырҵон. Аԥсадгьыл ахьчаҩ гәымшәа Заур Адлеиба ҳтәылаҿы дшырдыруа Чёрный капитан ҳәа ауп. Ус ихьӡ зтәызгьы ақырҭқәа роуп, аибашьра анцоз ажәыларақәа рышьҭахь Чёрный капитан иоуп ҳақәа зхыз ҳәа ҿырҭуан ицәшәаны. Зыԥсадгьыли зыжәлари ргәы ззыбылуа, еснагь ауаажәлар раполитикатә хҭысқәа иргәыласу, даԥсуа иашоуп ҳәа ззырҳәоз уаҩын. Амцахара аганахьала иара апрезидиум еиҳабыс ахадас даман. Идунеихаан иҳәаӡацызт абри џьара, иара ииҳәоз ажәа, абри ицәажәашьа, ихымҩаԥгашьа, абри ауаҩы сынихәаԥшны иҿысаандаз ҳәа убас иуҳәаратәы дыҟан. Убриаҟара адипломат бызшәа иаҿан. Фҩык ахшара рааӡара мариаӡам, ақыҭанхараҿ аус уны, шьыжьымҭан арасҩы маҷк ибжьаӡам, 60 километр уцаны ара аџьабаа даара иӷәӷәаны ибон. Аџьабаа ихы дацәшәаӡомызт аџьабаа. Идырра, иҵара, иԥышәа убри ҳалеигӡон. Ииашан аус дазнеиуан, ҳәынҭқар хәаԥшышьала аус дазнеиуан. Иара ҳара ҳколлектив аҿ зегьы дҳаиҳабын, убырҭ зегьы-зегь ираҳәатәу, ишраҳәатәу дҳалабжьон, дзықәгәыӷуаз, нас, ихәыҷқәа, убырҭ рыбзиара даламԥшӡеит, аха сара убыс сҳәар сҭахуп, Кибеевич, уара уҩызцәа, уара уколлегацәа, ҳара лшара ахьынӡаҳамоу ахәыҷқәа ҳнапы рыгҳажьӡом, уи аганахьала уҭынчыз. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Заур Адлеиба Мықәтәи абаталион «Каскад» командаҟаҵаҩыс даман. Анаҩс дыҟан Мрагыларатәи афронт акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩс. Игәымшәареи аибашьра адәаҟны иааирԥшыз афырхаҵареи рзы Заур Адлеиба Леон иорден ҩынтә ианашьан. Аибашьра ашьҭахь аҭагылазаашьа ануадаҩызгьы Заур Қыб-иԥа активла дрылахәын аҳәынҭқарра аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ауаажәларра политикатә хҭысқәа зегьы. 2007 шықәса инаркны 2012 шықәсанӡа Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутатс дыҟан. Хантәаҩра азиуан абиуџьети акредиттә еилакқәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы апарламенттә еилакы. Ҷлоутәи аокруг ахьӡала ҩынтә далырххьан Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ашҟа депутат, убрагь иара иааирԥшуан иҟәыӷара, иаԥсуара. Абарҭ зегьы-зегьы азгәаҭан, иахьа, уажәы ааигәа аҳәынҭқарра еиԥҟарала ианашьан иара Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи анаӡара. Иара уажәы аҳәынҭқарра планқәас иаман абарҭ аҩызцәа, ҳамҭақәа занашьаз, хыбрак, ҳәынҭқарра хыбрак аҟны еизганы ҳамҭақәа рырҭац, аха иахьа иҟалаз аҭагылазаашьа иахырҟьаны, нас иҳаӡбеит иахьа аҭаацәара ирыдмаҳҭарц абри ианашьоу Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Заур Қыб-иԥа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон аибашьҩы ишиқәнаго еиԥш. Амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон дахьыҟазаалакгьы, дызҿызаалакгьы Заур Адлеиба еилагарада дзықәныҟәоз аԥсуа ихымҩаԥгашьа иара изы зегьы ирыцкны ишыҟаз, иаамысҭашәареи иҭышәынтәалареи ишизааигәанатәуаз ауаа. Заур Кыба-иԥа ҳарҭ ҳаиашьараҟны дыԥхьагылаҩны дҳаман. Даараӡа ҳаиқәгәыӷуан. Ҳацәгьа ҳабзиа зырҽеиуаз. Агәамҵра уақәшәар, рҽеишьа дақәшәон, абзиа уақәшәар, ус ирҽеиуан. Иажәа ҟәышын, днаган, ҳизхәыцуан, дыԥхьагылаҩны дҳаман. Заур Адлеиба 71 шықәса дырҭагылан. Заур Кыба-иԥа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит афырхаҵареи аиашареи дырҿырԥшыганы. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.